tungod sa mga pulisiya asin proyekto kansyudad. Ansay mga kasurog sa mas pinahiwas asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo Papa, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riomdanga. Andaga Ngunyan. Andaga Ngunyan. Kada Sabado, alas 9. Jesnin Aga. Andaga Ngunyan. Andaga Ngunyan. Maray na aga mga tugang aldaw na Sabado, petsa 20 kan bulan na Nobyembre, taon 2021. Liwat ping ihatod sa Indo ang mga bareta sa Nagangunyan News. Mga baretang tiniripon po Lunes hasta Sabado. Live po nindo kaming nadadalan o nadadangog sa 105.5 Bicol Idol FM asin 89.5 Radyo Natin Naga. Nadadalan man live sa Naga City Government, ANN News official FB page, YouTube channel asin Sepio Naga FB page. Sa pangaran kan bilog ng news team, ako po ang sa indong mga kaibanan sa pagbabareta, Roy San Ramon. Sa detalyes kan sa tuyang mga bareta, pediatric asin barangay vaccination, labo-labo na sa Syudad Dinaga. Ang detalyes hali ki Joel Sulina. Matagos ang ginigibong pediatric vaccination sa mga minor de edad, 12 anyos sa good 17 anyos na mga residente kan Syudad Dinaga kung saan katuwang kang gobyerno lokal ang mga volunteer pediatrician na iyong espesyalista sa pangangataban sa salud ka mga kakian. Sa entrevista kay Dr. Eileen Santiago Nabarosa, pediatrician asin past president kan Philippine Pediatric Society Bicol Chapter na nagtatabang sa vaccination kang mga 12 to 17 years old na mga aki sa JMR Coliseum Megavax Facility, padagos ang sa indang pangapudan na magpabakuna laban sa COVID-19 asin inasigurar na salbado asin epektibo bilang proteksyon laban sa nasambit na virus ang mga available na bakuna siring kang Pfizer. We are all committed to help out with the vax rollout for these children 12 to 17 years old, no. So we are inviting everyone, gabos po na aki na 12 to 17 na magpabakuna po sa COVID-19. Ito pong mga may comorbidities, dyan lang po kamo sa mga doktor nyo or sa mga pediatricians or even sa Bicol Medical Center, Outpatient Department, para matawan po kamo ng medical certificate. Mientras tanto, siring ni Sofia Alexa Vitalico, 14 anyos, kang Barangay Peña Francia, saro sa mga nagpabakuna o first dose kang Pfizer sa JMR Coliseum, dahil siya nagduwa-duwang magpavaksin. Huli sa benepisyo kay ni bilang proteksyon sa nasambit na hilang. Ang message ko po para sa parents and sa mga children na kinakabahan at na worry about sa side effects, well, mas madaming advantage po dito. Tapos, don't worry po na mas safer po tayo dito kapag nagpa-vaccine. Total na 1,144 na mga teenager 12 to 17 years old ang nabakunahan sa pilot launch kang pediatric vaccination sa JMR Coliseum, kan Syudad Dinaga. Kung saan target na mabakunahan kang gobyerno lokal ang sobra sa 30,000 na mga minor de edad na anas residente kang Naga. Apera digdi ang gobyerno lokal sa pamamayo ni Mayor Nelson Ligacion lagduan ang pagbabakuna sa paagi ka mga barangay vaccination, drive-thru vaccination, mobile vaccination para sa mga bedridden PWD asin senior citizen, igwa pa ng school vaccination na ginigibo sa mga pribado asin pampublikong eskwelahan para sa mga estudyanteng minor de edad sa kamauutan na maprotehiran ang mayoriya kang populasyon kan syudad sa epekto sa salud kang COVID-19 virus. Para sa Nagangunyan News, Joel Sulina. Sa iba pang mga bareta, Person with Disability Affairs Office matabang umaalalay sa mga aking PWD na para man sa pediatric vaccination. Detalyas kayan, Paulo Papa. Bukas ang Persons with Disability Affairs Office o PDAO sa mga persons with disability o PWD na may edad 12 sagkod 17 anyos na nadetipi sila na magpa-schedule para sa pediatric vaccination. Sigun kay Paul Jan Barosa, pamayokan PDAO, maninigo na magdulog sa community-based rehabilitation specialist kan barangay ang mga hobi na PWD para sa pasil na pag-abil kan bakuna apwera sa pagkikikoordinar sa PDAO.
Ang pinaka-the best kayan, mag-schedule mo na, no? Duman sa covidvax.naga.gov.ph. Alagad, kung nasasakitan nga ni sa paggamit ng internet, dahil po magduwa-duwa, magpunta duman sa barangay, asin hanapan ng mga CBRS. O kaya IDU sa PIDAW. Kaya po, para dahil po kamo mapagal, dahil kamo makaselan, kami na po ang maasikaso para po kamo matawan ng schedule. Ang mga PWD, mga persons with comorbidity na nasa A3 priority category, kan barakunahan. Nag-abiso si Barosa sa mga PWD na hagadon ngo na nabiso medical kan doktor bago mag-availin bakuna. Sa pinakahuring datos kan City Events Protocol and Public Information Office, nag-abot na sa 21,631 ang numero kan mga bakunado na nasa A3 category, kabali na ang mga PWD. Kompwesto ini kan kagabsan o kaenterohan na 9,684 na pigtudukan nin first dosage, mantang 11,947 na fully vaccinated. So, asin si mga requirements, hagad naman po yan sa Indo. Lalo na kung ang PWD, medyo maselan talaga, makakuan po kami, makikikoordinate po kami sa Indo na kamo maghagad ng advice hali sa Indong doktor. No? Alagad, ang pinaka the best, mag-coordinate para po less hassle. No? Sa ibang mga kaipuhan kaulayon, kami na po matabang sa Indo. Para sa Nagangunyan News, Paulo Papa. Mientras tanto, sobra sa 300 na mga kaakian nabakunahan sa pinakang-primerong school-based pediatric vaccination kan lokal na gobyerno kang Naga. Detalyas kayan, Joel Solida. Sobra sa 300 na mga aki edad 12 hangtod 17 anyos ang nabakunahan sa primerong school-based pediatric vaccination kan lokal na gobyerno kan Siyudad Dignaga sa laog kang covered court kan Naga Parochial School na pinamayuhan kang school director na si Father Dario Echipare aldaw na Huwebes, petsa 18 kan Nobyembre 2021. Gamit ang Moderna vaccine na iyong pigtutugot kan DOH na gamiton para sa mga kaakian, edad 12 anyos sa 17 anyos, naging marikas ang pagbabakuna sa mga vaksini na kadakli, inibahan kan sa indang mga magurang asin mga guardians, katakod kan lagduan na pagbabakuna laban sa COVID-19 virus sa loob kan Siyudad Dignaga. Ang Naga Parochial School, ang primerong eskwelahan sa Siyudad Dignaga, maging sa Bicol Region na ginibuhan kang school-based pediatric vaccination. Kumo ini ang inot man na nagtao ng mga listahan na mga aki na maut ng mabakunahan asin handa na para sa nasambit na vaccination program kang gobyerno asin kan DOH para sa mga minor de edad. Labiman ang pasasalamat ni Ma'am Rosario Chari Olalia, School Principal kang Naga Parochial School, hulitad na kula na mga magurang ang mismong nag-engkaminar sa saindang mga aki na magpabakuna laban sa COVID-19. Nagpasalamat man maging sa DOH asin gobyerno lokal sa padagos na paglapigot na madara sa mga residente kan syudad ang vaccination, lalo na sa mga minor de edad para man maprotehiran laban sa epekto kang virus asin maging parte naman ini kang preparasyon kang mga eskwelahan para sa face-to-face class. Aramta po na haluin na ang mga aki na nakakulong, nakasaray sa kanya-kanya nida mga harong. Nagtatry sinda grabe ang struggle nida sa paglase kasi po kakaiba ang naging mode of learning. So si mga nasa online po, paragal-pagal ang mga mata. Sinasa modular man, nagsasakit dahil mayong teacher na nag-explain ng lessons nila. So as soon as maging safe na po ang gabos, inaasahan ta po na makabalik na kita sa normal. Although sabi na po, dahil arrogant ka dali kasi kadakot kita pang dapat i-consider. Pero sana po magkaigwan ng maski partial na face-to-face. And ang pagbabakuna, dako lang siyang tabang na ma-ensure ta na pagbaralikan ka mga aki sa eskwelahan, medyo kampante kita na safe po sila. So salamat po sa LGU Naga at sa gabos po mga magurang na nag-say yes sa imbitasyon na mabakunahan ang mga aki. Target kang lokal na gobyerno kang Naga na mabakunahan laban sa COVID-19 ang nasa 30,000 na mga minor de edad, 12 to 17 years old na mga residente kang Naga para man makabali sa 70% herd immunity. Para sa Nagangunyan News, Joel Solida.
Sobra sa 400 na mga PDL sa Syudad ni Naga, kabali sa mga nag-avail kan off-site vaccination kan lokal na gobyerno kang Naga. Detalyes Paulo Papa. Matrayumpo na napabakunahan kan Bureau of Jail Management and Penology o BJMP asin kan gobyerno lokal ang labi sa 400 na persons deprived of liberty o PDL na nasa kustodiya kan Naga City District Jail. Sigun ki Jail Inspector Emmanuel Henyo, Deputy Warden kan nasambit na presuhan, natutukan kan first dosage nin Sinovac vaccine ang 432 na lalaking PDL mantang 40 kababaihan. Sa kabilugan igwa ng 462 na PDL ang partially vaccinated sa syudad din Naga. Ang target ng ng aming opisina at ng City Health Office, ang aming meal dorm is consist of 432 PDLs. At sa meal dorm naman, sa pay meal dorm sa sa babae, they are already targeted of 40 female PDL. Sila ang nauna, tapos i-plus lang natin yung male na 430. Kaya ang sa ngayon araw nito, ang mabakunahan is 472. Apwera kay nipig papasunod kan ahensya sa District Jail ang no contact visitation policy na pigyen kaminaraan mga kaparyentes kan lambang PDL na magpabakuna tanganing matawan buwelo sa pagbisita. Piglalauman na matudukan ang mga PDL nin second dosage sa masunod na bulan. Labian pasalamat kan BJMP sa lokal na gobyerno asin City Health Office sa pagtaong onra sa kahagadan na mabakunahan ang mga PDL kan syudad ni Naga. On behalf ng BJMP, Bicol, sa pangunan ng aming Regional Director, buong puso nagpapasalamat ang aming opisina kay Mayor Legacion dahil nangyari ang aming request sa City Health. Nito nga nangyari na ang vaccination ng aming PDL. Ito ay directive ng aming higher office na ang lahat ng PDL magkaroon ng ma-avail nila ang vaccine para ma-eliminate natin yung virus. As of November 9, igwa ng 129,463 na Nagenyo ang nabakunahan kontra COVID-19, kompuesto kan 67,942 na nabakunahan in first dosage, mantang 61,521 na fully vaccinated. Para sa Nagangunyan News, Paulo Papa. Mientras tanto, konstruksyon kan Naga City Hospital 2 mapuuna sa masunod na bulan. Detalyas kayan, Joel Sulina. Nakumpleto na ang gamos na requirements asin dokumentos para man sa papatindugon na bagong Naga City Hospital 2 na pigkagamahan ning fundo kantidad 350 million pesos kang lokal na gobyerno kan syudad asin piglalauman na ang pagpuon kang konstruksyon kaini sa masunod na bulan ning Disyembre ngunya na taon. Sa entrevista kay City Councilor Dr. Sani Ranyola, ang chairman kang Committee on Health sa Sangguniang Panglungsod, sinabi kay nina igwa ng final design para sa bagong papatindugon na City Hospital 2 na sarong Level 1 Hospital na kayang mag-provide ng emergency care and treatment, general administrative, primary care, clinic services aron kang general medicine, pediatrics, obstetrics, maging non-surgical gynecology asin minor surgery, susog sa pigmamatong standard kang DOH. Magkakaiwa po kita ng complete facilities dyan, except po ang ICU, yun ang level 1. Pero makakaimbitar man po kita mga doktor sa luwas na magdala kang pasyente nila dyan. Pero alaga dilimbitahan talang po, tayong huli ta, ini para talaga sa mga kakumplihan. Si mga papilis po, dokumento, dinarako na po sa Department of Health naman sa Region 5, iyan na po kay Dr. Vera, ina-aprobaran na po. Sinabi pa ni Konsehal Ranyola, oras na matapos ang konstruksyon, asin magpuo ng operasyon kang nasambitan ng dakulang ospital kan syudad, dakul na mga residente ang mabibenepisyuhan kan serbisyo kaini. Kaya man ang gobyerno lokal sa pamamayo ni Alcalde Nelson Legacion, makuha pa ning dugang ng mga healthcare workers asin mga espesyalistang doktor katakod kang panagos na pagnao ning maray na serbisyo asin pangangataman sa salud kang mga Nagenyo. Ang opisina ni Mr. Priles
nagpasabot na po na naghahanap na sinda pong kontratista na mapugay ni. Sa Petsa 20 siguro po ang last day kaya itong mga pag-imbitara na mag-apply kung sisi na kontratista ang makukuha. Pag igwa na po, most probably baka December makapuna po kita ang construction. Ang 200-bed capacity na Naga City Hospital 2 mamumugtak sa New Balatas Development Site na saro sa mga estratehikong lugar kaiba ang iba pang mga edipisyo kang gobyerno lokal, siring kang Command Center kang Public Safety Office, BFP, Naga City Police Office, eskwelahan kang Balatas High School, Multipurpose Evacuation Center kang Pagcor, asini iba pa. Para sa Naga Ngunyan News, Joel Sudina. Mientras tanto sa iba pang bareta, contact sports ipigtutugot na kan lokal na gobyerno kanaga sa irarom kan alert level 2 alagad limitado sana sa mga fully vaccinated. Detalyas kayan, Paulo Papa. Pigkonfirmar kan sangguni ang Kabataan Federation ang pagtugot sa contact sports sa syudad din Naga sa irarom kan alert level 2. Sigun kay Konsyal Mary Kylie Francine Tripulca, presidente kan federasyon, pigtugot ang contact sports sa syudad bilang pag-adaptar sa Interagency Task Force Resolution No. 148 Series of 2021 na nagsasairarom sa syudad din Naga sa Alert Level 2 sa laog nin Treseng Aldaw poon Nobyembre 17. Piglinaw kan konsihal na mga bakunado sana ang tutugutan na magkawat contact sports sa indoor na may limited capacity na 50% asin sa outdoor na may 60% minimum capacity. Yes, naugma po kita na ang Naga City po is under alert level 2 na, and with that, katakod po kato yung IATF resolution 148F series of 2021. Itong Naga City po is placed under level 2 na from November 17 to November 30, and tinugutan na po kaya na magkandak na po, magkondusir na po gyari kita ka mga aktibidades manungod sa contact sports. So sa ngunyan po, tinutugod po ang 50% indoor capacity and 70% po sa outdoor capacity. Yan po is kung fully vaccinated po ang satuyang mga parakawat. Sa ibong kaini nagin pankagabsan ang nasambit na pagtugot dahil limitado sa varsity players kan mga universidad sa syudad, alagad pigpapangalad ang mga paradalan tanganing idisganar ang tripon nin tawo sa localized guidelines of Naga City for COVID-19 Alert Level 2 na pigpaluwas kan Health Emergency Response Task Force, pigtutugutan ang basketball, volleyball, boxing, asin iba pang contact sports na limitado sa mga bakunado asin may permiso kan punong barangay. Pigpapangalad ang in-person audience o personal na pagdalan kan karawat. Para sa Naga Ngunyan News, Paulo Papa. Mientras tanto, Naga City Police Station 2 itutugdok na sa Kalabaan kan Almeda Highway. Detalyas kayan, Joel Sulina. Porma ng pinirmahan ni Alcalde Nelson Legacion kaiba si PNP Bicol Regional Director Police Brigadier General Junel Stomo ang deed of lot donation para sa loting papatindugan kang Standard Police Station Building kang Police Station No. 2 kang Naga City Police Office. Aldaw na Biyernes, petsa 19 kang Nobyembre 2021. Sa entrevista kay Police Senior Master Sergeant Tobias Bongon, exposeman kay Naga City Police Office, 400 square meter ang minimum na sukol kang lote para man sa standard na police station building. Alagad mas dakula ang donar na lote kang gobyerno lokal na may sukol na 750 square meter para digdi patindugon ang Police Station No. 2 kang Naga City Police Office na mamumugtak sa mas estratehikong lugar sa Almeda Highway para man sa mas marikas na pagresponde kang kapulisan asin pagtauning serbisyo sa saindang mga konstituentes sa sakop nindang area of responsibility. Igwang pundo ang Philippine National Police. The only requirement lang is itong lote na dapat malinig ang igwang titulo, igwang proof of ownership, and yun lang para mataan kitang pundo and eventually makakonstruir ng standard building. Sa ginibong simpleng programa sa signing of lot donation, pig-anunsyar pa ni Alcalde Nelson Legacion ang nakatalaang pang pagdonar ng lote para sa bagong headquarters kang Naga City Police Office sa Balatas New Development Site, kabali pa ang pagdonar ng lote para man sa bagong Police Station No. 3 kang PNP Naga.
Ang totoo po niyan, hindi lang po ito yung nais na ma-donate at nais maitayo na Police Station 2. Kasama din po sa plano yung pagbibigay ng lote ng lupa para sa Police Station 3. At ganun din po na ikonsulta na po ito, nabanggit ko na po ito sa inyo, General Jonel Estomo at sa ibang mga kapulisan, na nais din po naming magbigay ng mas malaking lupa para sa pagtatayo ng headquarters ng Philippine National Police sa Naga. Para sa Naga Ngunyan News, Joel Surin. Mientras tanto, restriksyon kan lokal na gobyerno para sa mga turista kan Syudad Dinaga pigpaluag sa Alert Level 2. Ang detalyes hali kay Paulo Papa. Kasabay kan pagbangon kan industriya kan turismo, naging 50% ang maximum capacity kan mga indoor na tourism-related establishment sa syudad Dinaga sa irarom kan Alert Level 2. Sigun ki Mayor Nelson Legacion, naging mas magyan ang restrictions kan lokal na gobyerno sa mga bisita sa syudad. Pigsabi kan alkalde na dahil nakakaipuanon pa kan mga turista na magpresentar ng negative RT-PCR o swab test result kung bakunado, alagad rekisito ang vaccination card. Nagbabangon. And nakikipagtabangan po kita sa manlain-lain na organisasyon tanganing maipromote ang local tourism, local travel. Likewise, tanganing ma-encourage man po iyan, mas babawasan kasi mga restrictions. Halimbawa, kung vaccinated, malaog sa sarong jurisdiction like Naga, dahil nakaipuan si swab, RT-PCR. So, makakatabang po yan. Ang kaipuan na lang si vaccination card. Sa pigpaluwas na localized guidelines for COVID-19 Alert Level 2, kan Health Emergency Response Task Force, 70% ang outdoor venue capacity sa mga outdoor tourist attractions, arog kan parks, mga plaza, public gardens, scenic viewpoints o overlooks, 50% sa indoor venue capacity sa mga libraries, archives, museums, galleries as in exhibits, indoor dinings as in amusement o recreational venues. Sa mga turista kan syudad na unvaccinated o partially vaccinated, negative RT-PCR o swab test result as in ID ang kaipuan na ipresentar en kaso na hagadon kan mga enforcers sa laog kan syudad. Para sa Naga Ngunyan News, Paulo Pap. Mientras tanto, biking as in tree planting sa Syudad Dinaga, suportado kan manlain-lain na sektor. Detalyes hali kay Joel Sulit. Total na 700 na mga forest o mga indigenous o native trees ang naitanom kang grupo ni mga siklista na miyembro kang Uragon Bikers Incorporated, kaiba ang Easy Riders asin mga miyembros kang Alpha Kappa Fraternity sa ginibong simultaneous tree planting sa Malabsay Baby Easement sa Pamitisan kang Mount Isarog asin sa easement kang Animas River sa Barangay Balatas. Katakod kang nagpapanagos na Forest in Our Midst program asin tree growing activity kan lokal na gobyerno sa paagi kan City Environment and Natural Resource Office, Senro asin Team Malabsay. Sa impormasyon na ipinahayag ni Engineer Dan Sia, FOM in charge kan Senro, sinabi kay ni na bilang pagtumar parte sa pangangataman sa kapalibutan asin pagprotehir digdi laban sa epekto kang climate change, pinuunan ni Alcalde Nelson Legacion ang nasambit na programa kan Oktubre 2019 para man sa pagtanom ni mga kahoy maging sa urban areas sa mga easement ka mga salog dangan piling mga bakanting lote sa downtown Naga, suway pa sa pamitisan kang Bukid Isarog na sakop pa kan syudad. Kung nasa satuyang mga tungod kang harong, yaon po kita sa easement. Kasi medyo diridipisil sa gilid kang kalsada kasi yaon po ang satuyang utilities. So in this case, dakulo na po kitang natanom as of this date, almost 20,000 trees na po dahil dyan sa program na yan ni Mayor. And it was planted sa mga waterways kang Naga. Katabang ta po dyan ang Philippine National Police. Ngunyan po kamo, Uragon Bikers. The best time po to plant trees is not is 20 years from now.
katupa, nakaagi ng 20 taon. Pero rin po ang masunod na magtanom ng kahoy, ngunyan. So in this case po, hopefully with your group and with our target na matanuman-taman ng easement na ni pababa, ang satuya pong mga kairiba man na nagtatanong pataas, ngunyan po ang akro matanom ng 500, somewhere in Balatas, Animas River. Sa presente, iguana ng 23 gamos na Forest in our Midst tree growing site ang naestablisara katuwang ang manlain-lain na sektor, mga institusyon, eskwelahan, asin mga organisasyon sa loob kan syudad na nakapagtanom na ng sobra sa 2,000 na panagos na pinangangatamanan para man masiguro na ang mga ini mabubuhay asin madanakula. Sa sarong matrayom pong FOM site, kung manunutaran po nindo, itong yaon duman sa may gilid kan Balatas Dam site. Kung magigirumduman po nindo about 2 years ago, kung igwamang tanom duman sa gilid na ito, kakadikit pero ngunyan kadakol na po baga asin ang taas po kayo ito, lampas ng tao, lampas ng 2 metro. Ayo. So inaasahan ta na konsiring sa mga lugar kung saan po kita nagtanom, makakatabang po ini sa pagkontra kan padagos na pag-init kan sa tuyang kapalibutan, makakatabang po ini lalong-lalo na sa mga urban areas. Ang nasambit na tree planting and growing activity isinabay pa sa November Bicycle Month celebration na sarok man sa pinagbubusol kan lokal na gobyerno sa pamamayon ni Alcalde Nelson Legacion na apwera kambaray na dulot sa salud, nakatabang man ini sa pagprotehir kang kapalibutan ulit zero emission ang paggamit ng bisikleta. Para sa Nagagunyan News, Joel Sulina. Yan ang katripunan kan mga baleta sa Nagangunyan News sa pangaran kan City Events Protocol and Public Information Office, ang aran man kan lokal na gobyerno Kanaga ni Mayor Son Ligacion, Vice Mayor Nenny Diasis, asin kan sangguniang panlungsod Kanaga, asin kan bilog na ANN News and Public Affairs Team. Iniyan sa indong naging parabareta Roy San Ramon, mabalos kan sino bagantabay, masunod na Allen Riondanga, Urulay Banwa. Sa kong mga tugang kay Kristo, kamusta po kamo? Ini po si Bishop Rolly, kay ba si Mayor Son Ligacion. Tagalog po sa Indo, gabos na anduyugan ang programa kan gobyerno na magpabakuna kontra COVID-19. Ini sa itong obligasyon sa satuyang kapwa, asin pagpapahalaga sa buhay na itinaokan sa itong kagurangnan. Para sa mas marikas, konbenyente, asin ligtas na pagpalista para sa pagpabakuna, piglansar na niyato ang Naga City Online Vaccine Registration para makarehistro ang sarong Nagenyo, mag-login na sa covidvax.naga.gov.ph. Ano pang hinahanap nindo? Madyana, magparehistro, asin magpabakuna. Ang bakuna, ligtas, epektibo, asin libre. Pagtarabangan ta, suportahan ta, magpabakuna kontra COVID-19. At ngayon, nandito na, nadarama, nakikita, nararanasan, ang saya nating minti, pinaglaban, pinangarap, pinaghirapan, maumang lugar, puno ng ngiti at saya, ang lahat sinimulan sa aming puso't isipan, at hindi papayagan na mawala, na masaktan, mapabayaan, pagkatao at prinsipyo noon hanggang ngayon at sa kinabukasan. Di maiiwasan galaw at pagbabago, ngayon nga ay tutungo, eto na ang bagong kwento. Naga na, ngayon na, nakaugat, nakaukit sa kasaysayan. Naga na, tayo na,
sandigan, nangangataman sa tukunyan, sa kasaysayan ng aming bayan, paninindigan laging nandyan. Back to the basic, now there will be no tricks. Now until tomorrow you can bet there'll be no conflict. Fast to the future, everybody's so sure. Now we can be stronger and together we will always be one. Ngayon na ay lilipas at darating ating bukas. Doon mo na makikita ang tunay na ganda. Nagana, ngayon na, bagong saya, bagong sigla, bagong pag-asa. Nagana, tayo na, ang kinggaling ay aming ipakikilala. At di mo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan. Mapag-alaga, matitiwalaan, tibay na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Nagana, nalalauman, nagana, nasasaligan, nagana, nangangataman. Nagana, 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 nagana. Sa panahon ng COVID-19, importanteng tandaan asin gibuhon yato ang mga minasunod na gawi o ang new normal. Enot, maggamit in face mask kung maluwas sa harong asin untukon man ang paglutab asin pag-ihi sa mga pampublikong lugar. Anda ipag-utob sa mga ini, nakakatabang sa mas marikas na pagkuriyat kan COVID virus. Igwamanin katampad na multa, anda ipag-utob sa mga ini. Panduwa, ugalion ang regular na paghanaw nin kamot gamit ang sabon asin tubig o alcohol-based sanitizers. Ugalion man ang pag-disinfect kan mga gamit sa harong asin sa opisina na pirming kinakaputan asin inaagihan kan mga tao arog kan doorknobs, door handles, handrails asin salog. Asin pantulo, maglikay sa mga mataong lugar. Siguruhon ng physical distancing o pagsuhay sa ibang mga tao nin 2 metros. Ninhuli man kaini asin sagkod na mayo pa nin bakuna. Lauman taman na untok mo na ang paghibon yato nin mga mass gatherings o gabos na okasyon na madara nin dakol na tao. Ini po si Mayor Nelson Ligacion. Pagtarabangan ta po ang paglaban sa COVID-19. Ang mga gawi na ini igwang kabaing na pagtios, alagad dakulang karahayan an balos. Para po ini sa satong mga sadiri, mga kairibanan, asin mga mahal sa buhay. Magtiwala kita gabos na ini kakayanon ta, asin malalampasan. Nagin ka, nagbasta, kita natatanyo, kita piling andam. Nagenyo na balang. Lumalamig ang simoy ng hangin, kumikislap mga bituin. Lalo bumibilis galaw ng mga tao, ganito sa amin tuwing sasabit ang Pasko. Nagsasaya lahat ng pamilya, panahon muli na magkita-kita. Ngayong Kapaskuhan, atin ang kalimutan, mga problema sa atin ay nagdaan. Ramdamin ang saya ng pagkakaisa, sama-sama tayo sa lubungin ng Pasko. Pasko na naman sa naga, may saya ang bawat pamilya. Panahon ng pagmamahalan, kasabay ng pagbibigayan. Ikaw, ako, tayo, kasabay ang buong mundo, lahat sama-sama. Pasko na sa naga.
ng pagmamahalan, kasabay ng pagbibigayan. Ikaw ako tayo, kasabay ang buong mundo, lahat sama-sama, Pasko na sa Naga. Nagdaan na taon Ating sariwain ang pag-asang dala, Pasko'y salubungin. Pasko na naman sa Naga, saya ang bawat pamilya, panahon ng pagmamahalan, kasabay ng pagbibigayan. Ikaw ako tayo, kasabay ang buong mundo, lahat sama-sama, Pasko na sa Naga. Ikaw ako tayo, kasabay ang buong mundo, lahat sama-sama, Pasko na sa Naga. Sakong mga tugang kay Kristo. Kamusta po kamo? Ini po si Bishop Rolly, kay ba si Mayor Son Legasyon. Tagalog po sa Indo, gabos na anduyugan ang programa kan gobyerno na magpabakuna kontra COVID-19. Ini sa itong obligasyon sa satuyang kapwa, asin pagpapahalaga sa buhay na itinaokan sa itong kagurangnan. Para sa mas marikas, konbenyente, asin ligtas na pagpalista para sa pagpabakuna, piglansar na niyato ang Naga City Online Vaccine Registration. Para makarehistro ang sarong Nagenyo, mag-login na sa covidvax.naga.gov.ph. Ano pang hinahanap nindo? Madyana, magparehistro, asin magpabakuna. Ang bakuna, ligtas, epektibo, asin libre. Pagtarabangan ta, suportahan ta, magpabakuna kontra COVID-19. Now, China's decision to lock down the city of Wuhan. Who says human-to-human transmission outside of China. I am placing the entire mainland of Luzon under quarantine until April. Igwa kita ngunyan inaagihan, sa tuyang banwaan pinugrubaran. Sa krisis tangunyan dapat tarabangan ang pagkasararo kaipuhan. Kooperasyon ang sa tuyang itao, iribanan kita gabos ng Nagenyo. Magpangadji sana, magtubod kita, ang sakuna malalampasan ka. Magtiwala ka, kakayanin pa, mabalik nilaray ang ugma sa Naga. Dawat pa may takot, dahil kita matubot na mawala sa tuyang paglao. Ang gabos iribanan sa paghampang sa laban, itpit sana ang panilugan. Nagenyo ka, basta kita natatanyo, kita pirming andam. Nagenyo laban lang. Sa namamatian tang krisis kunyan, makakaasa po kamo, mayong mawawala, mayong papabayaan. Yaon kami, igwa kamong malalauman, igwa kamong masasaligan, igwa sa inyong maataman. Nagenyo kita, perming andam. Magtiwala ka, kakayanin ka, mabalik nilaray ang ugma sa Naga. Dawat na may takot,
mga satuyang pangnao. Ang gabos iribanan sa paghampang sa laban, bitbit sana ang paninindugan. Nageni ka, naibasta, kita natatanyo, kita pirming andam. Nagenyo laban lang, nalalauma, nasasarigan, nangangataman. Kita pirming andam, nagenyo laban lang. Sa kong mga tugang kay Kristo, kamusta po kamo? Ini po si Bishop Rolly, kay iba si Mayor Son Legasyon. Tagalog po sa Indo, gabos na anduyugan ang programa kan gobyerno na magpabakuna kontra COVID-19. Ini sa itong obligasyon sa satuyang kapwa, asin pagpapahalaga sa buhay na itinaokan sa itong kagurangnan. Para sa mas marikas, konbenyente, asin ligtas na pagpalista para sa pagpabakuna, piglansar na niyato ang Naga City Online Vaccine Registration para makarehistro ang sarong Nagenyo, mag-login sana sa covidvax.naga.gov.ph. Ano pang inahalap nindo? Madyana, magparehistro, asin magpabakuna. Ang bakuna, ligtas, epektibo, asin libre. Pagtarabangan ta, suportahan ta, magpabakuna kontra COVID-19. Sa panahon ng COVID-19, importanteng tandaan asin gibuhon yato ang mga minasunod na gawi o ang new normal. Enot, maggamit in face mask kung maluwas sa harong asin untukon man ang paglutab asin pag-ihi sa mga pampublikong lugar. Anda ipag-utob sa mga ini, nakakatabang sa mas marikas na pagkuriyat kan COVID virus. Igwamanin katampad na multa, anda ipag-utob sa mga ini. Panduwa, ugalion ang regular na paghanaw nin kamot gamit ang sabon asin tubig o alcohol-based sanitizers. Ugalion man ang pag-disinfect kan mga gamit sa harong asin sa opisina na pirming kinakaputan asin inaagihan kan mga tao arog kan doorknobs, door handles, handrails asin salog. Asin pantulo, maglikay sa mga mataong lugar. Siguruhon ng physical distancing o pagsuhay sa ibang mga tao nin 2 metros. Ninhuli man kaini asin sagkod na mayo pa nin bakuna. Lauman taman na untok mo na ang paghibon yato nin mga mass gatherings o gabos na okasyon na madara nin dakol na tao. Ini po si Mayor Nelson Legasyon. Pagtarabangan ta po ang paglaban sa COVID-19. Ang mga gawi na ini igwang kabaing na pagtios, alagad dakulang karahayan an balos. Para po ini sa satong mga sadiri, mga kairibanan, asin mga mahal sa buhay. Magtiwala kita gabos na ini kakayanon ta, asin malalampasan. Nagin ka, nagbasta, kita natatanyo, kita pirming andam. Nagenyo laban lang. Lumalamig ang simoy ng hangin, kumikislap mga bituin. Lalo bumibilis galaw ng mga tao, ganito sa amin tuwing sasabit ang Pasko. Nagsasaya lahat ng pamilya, panahon muli na magkita-kita. Ngayong Kapaskuhan, atin ang kalimutan, mga problema sa atin ay nagdaan. Ramdamin ang saya ng pagkakaisa, sama-sama tayo sa lubungin ng Pasko. Pasko na naman sa Naga, may saya ang bawat pamilya. Panahon ng pagmamahalan, kasabay ng pagbibigay.
sama-sama. Pasko na sa Naga. Sa bahay man o opisina, Lahat tayo'y isang pamilya. ang pagkalinga mo Pakikipagkapwa-tao, ito ang tunay na diwa ng Pasko. Nagdaan na taon ating sariwain, ang pag-asang dala. Pasko ay salubungin. Pasko na naman sa Naga, Bisaya ang bawat pamilya. Panahon ng pagmamahalan, kasabay ng pagbibigayan. Ikaw ako tayo, kasabay ang buong mundo. Lahat sama-sama, Pasko na sa Naga. Nagdaan na taon Ating sariwain ang pag-asang dala. Pasko ay salubungin. Pasko na naman sa Naga. Masaya ang bawat pamilya. Panahon ng pagmamahalan, kasabay ng pagbibigayan. Ikaw ako tayo, kasabay ang buong mundo. Lahat sama-sama, Pasko na sa Naga. Ikaw ako tayo, kasabay ang buong mundo. Lahat sama-sama, Pasko na sa Naga. Sa halawig na panahon, ang satuyang mga MRF cooperative workers, iyo ang satong pigsarigan sa paglinig kan tinampo sa araal daw, pag-recycle nin mga basura, asin padagos na pag-asikaso kun igwang mga espesyal na selebrasyon asin kasibutan. Iyo po ini ang magkakapira sa rason kung taano takaipuhan na onrahon an sa indang kapagalan asin kontribusyon sa satuya pong syudad sa paagi kan pag-hire po sa sainda bilang mga job order kan satuya pong syudad. Ako po si Edita de los Santos, France. May tulong aki man po ako. Ang agom ko po, nagtatrabaho po sa construction. Sa ngunyan po, yaw na ako di sa terminal nagtatrabaho. Nag-ano po kami, nagmamap, nagsasamod, naglilinig man po kami ng CR. Iyon man po yan ang samong trabaho digdi. Dakulaon po yan na tabang para sa muya. Ayun naman sa makakakuha na kami ng mga benepisyo. Gabos na may benepisyo, mananamit min. Kukuha kami naman. Kahit tumamayo kami kayan. Dati po kaya mayo kaming mga, yan, may SS man kami pero dahil man na, yan, kung talagang ginuhulugan kami, Tapos ngunyan, may mga, po ba yan, masabi yan, bonus, tapos may 13 month na kaming makukuha ngunyan. Para mas maray man ang makuha ng benepisyo. Primero, ang pagsweldo ninda mas magiging regular na. Kumbaga, tama sa panahon ang pag-receive kang sweldo.
Panduwa, may mga additional benefits na makukuha na dati hindi na nakukuha under the cooperative, under the cooperative. Ito pong may major bonus man sinda, o kasi sindang year-end bonus. Tapos kung mag-grant ang national government ng additional benefits sa mga job order, kabali po sinda. Actually, di man po nahira si description kang trabaho, pero mas pinakaray po kan sa tuyang alkalde ni Mayor Nelson na mas maging maray po si status kan sa indang hanap buhay. Ginaganaan po kami magtrabaho kasi arami man po na yaon permiso mo si Mayor. Ang pagsweldo okay na, hindi na katulad ng dati. Tapos yung sa araw-araw na kung saan kami pupunta, talagang dito na kami. 311 po sindagabos, as in 311 man na mga individual, mga pamilya ang satuyang natabangan ninhuli ta sinda ginibutang job order. At ngayon, nandito na, nadarama, nakikita, nararanasan, ang saya nating miti, pinaglaban, pinangarap, pinaghirapan, maumang lugar, puno ng ngiti at saya, ang lahat sinimulan sa aming puso't isipan at hindi papayagan na mawala, na masaktan, mapabayaan pagkatao at prinsipyo noon hanggang ngayon at sa kinabukasan. Iba'y na lagi nating maaasahan, taas noo, ito ang aming bayan. Nalauman, nasasarigan, nangangatamang sa tukunyan, sa kasaysayan ng aming bayan, paninindigan, laging nandyan. Back to the basic, now there will be no tricks. Now until tomorrow, you can bet there'll be no conflict. Fast to the future, everybody's so sure. Now we can be stronger and together we will always be one. Ngayon na ay lilipas at darating ating bukas. Doon mo na makikita ang tunay na ganda. Nagana, ngayon na, bagong saya, bagong sigla, bagong pag-asa. Nagana, tayo na, ang kinggaling ay aming ipakikilala. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan, mapag-alaga, matitiwalaan, tibay na lagi nating maaasahan, taas noo, ito ang aming bayan. Alis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Aldo Papa, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 11 sagod alas 12 minuto. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan.